Siopa gailf. An Satharn a bhí ann. Bhí Daidí ag siopadóireacht. Bhí áthas an domhain air mar bhí sé sa siopa gailf. Is breá leis galf. Cheannaigh sé geansaí, bríste, liathróidí gailf agus mála gailf. Chuaigh sé abhaile go sona sásta. Siopa gailf, golf shop, bríste, trousers, liathróidí gailf, golf balls, mála gailf, golf bag. Cén lá a bhí ann? An Satharn a bhí ann. Cé a bhí ag siopadóireacht? Bhí Daidí ag siopadóireacht. An raibh áthas ar Dhaidí? Bhí áthas an domhain ar Dhaidí. Cad a cheannaigh sé? Cheannaigh sé geansaí, bríste, liathróidí gailf agus mála gailf.